Онтон Ньурбаҕа эмиэ ааһан иһэр сыл түмүктэрин таһаарар ситиһиилээх үөрэнээччилэри бэлиэтиир тэрээһин буолла. Оройуон баһылыгын харыйатыгар бары нэһилиэктэн ыччат муһунна. Сиһилиир кэлэр сюжекка көрүҥ. Бүгүн бу саалаҕа Саҥа дьыллааҕы улуус бастыҥ үөрэнээччилэрэ ырыа, үҥкүү аргыстаах тэрээһиннэрэ буолтурар. Манна үөрэхтэригэр эрэ үчүгэй көрдөрүүлээх буолбакка, спорт, инникигэ хардыы научнай чинчийии, онтон да атын хайысхаларга оройуон, өрөспүүбүлүкэ таһымнаах ситиһиилэрдээх оҕолор ыҥырыылаах ыалдьыт быһыытынан сырыттылар. Кинилэргэ анаан бу күн Кыталык культура дыбарыһын үлэһиттэрэ Тарзан остуоруйаны аныгылыы матыыптаан туруордулар. Баһылык Саҥа дьыллааҕы анал бэлэҕин уопсайа тоҕуһуон оҕо тутта. Баһылык анал наҕараатынан тоҕуһуон оҕо улуус үрдүнэн наҕараадаланар. Оттон араас кылаастар, бастакы кылааста хаҕалаан этэргэ 11 кылааска оҕолор тиксэллэр. Кырачаан Сардаана номнуо английскай тылы биллэрдик баһылаан, кэккэ ситиһиилэрдээх. Үрдүкү кылааска таҕыстаҕына, бу тылы салгыы сыныйан үөрэтэр баҕалаах. Some people live in the country where the houses are very small. Some people live in the city where the houses are very tall. Киийэ Харыйаҕа Марха нэһилиэгиттэн айаннаан кэлбит. Кини спордунан, КВН-нан дьарыктанар оскуолаҕа биир тутаах активистка буолар. Спорт өттүнэн дьарыгым волейбол, баскетбол игин уонна то КВН-ҥа кыттабын олимпиадаларга. Хас биирдии нэһилиэктэн талыллыбыт оҕолор кэнсиэргэ бэйэлэрин нүөмэрдэрин туруордулар. Ким үҥкүүлүүр, ким ыллыыр, ким КВН бэһиэлэй түгэннэрин көрдөрөр. Онтон Полина, Таисия Ивановалар салайааччылаах Күндээдэр оскуолатын төрдүс кылаас үөрэнээччилэрэ төрөөбүт тылларын туһунан хоһоон бэлэмнээн кэлбиттэр. Маннык остуоруйа алыптаах дойдутугар угуйар оҕо саас тыыннаах тэрээһин үөрэнээччилэри өссө үрдүк ситиһиилэргэ сирдиир, инникигэ кынаттыыр. Александра Варламова, Афанасий Васильев, Эдгар Николаев, Саха телевидениета, Ньурба.